Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sizawuthetha malunga nabadlali abatsha esebengenile pha ngaphakathi eNatura. Nesizathu sokubana ke ndivule le ntetha into yokubana ndijonge ixesha eli into yokubana liyahamba alilindanga. Ewe ke asithi iKaizer Chiefs ayizuphinda isayine, kodwa sijonge ixesha eli into yokubana ke alimanga alilindanga Kaizer Chiefs. Masenjenje ke baphulaphuli ke uzothi ka ngoku iKaizer Chiefs seyisayine abadlali abayi-4. Ukukubalela ke abo badlali nguThabo Molisane ebesuka phaa uqela kule Stellenbosch, ibe nguRonaldo Lina besuka phaa kwiqela leSikhukhune United ongu-goalkeeper, ibe le nkwenkwenyana Mthisangwa besuka phaa eTanzania, ibe le ndodanyana ke kaKhanyisa Mayo ebekuvele ke khona uKaizer Chiefs kwakusizini epheleyo, kodwa ke ngoba ibize ngeloan ngoku seyiqashwe ngokusesikweni iKaizer Chiefs. Sakuyibala ke sithi ke naye sembala kuluhlu labadlali abathe babe basayinwa phaa liqela ke leKaizer Chiefs. Othi ka ngoku akukabi khona omnye ke umdlalo othe wabe ke uyavela uzothi ka ngoku, ingakumbi kwezi position ke abantu bebezijongile, left back, uku-attacker, defensive midfielder, ndicinga uba ke ukuya kwi-striker. Ziposition ezo ke abantu abanintsi bebecinga uba bazijonge into yokubana iKaizer Chiefs izawuqinisa kuzo. Mhlawumbi ke sikhawuleze sathetha ikhona into ezayo, ngoba kaloku i-transfer window ayikavalwa. Amakhosi ke siwazi ngokubana yitimu engangxamiyo, yitimu ethanda ukuthi chu, into ethetha ukuthi ke ngelinye ilanga iyawuza nezinto ke abantu bebengazilindelanga bothuke. Kodwa uzothi ka ngoku sifuna unikhumbuza into yokubana ke iKaizer Chiefs ayikasayine badlali bangakanani ukulungiselela into yokubana ke izawuvula le season, ukulungiselela into yokubana ke ikwazi ukukhompitha neOrlando Pirates kunye ke neMamelodi Sundowns phantsi koBetway Premiership, iphinde ikwazi ukukhompitha phaa eAfrika, njengokubana niyazi into yokubana ke abafana abadala baphinde babuya phaa kwiCAF Confederation Cup. So ke baphulaphula yona nto ingamandla into yokubana ke sikunikhumbuza into yokubana iKaizer Chiefs ngabaphi abadlali seyibasayinile ukuzothi ga ngoku. Injalo ke baphulaphula ke ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.